Иволгинская средняя общеобразовательная школа. Халуун альга ташалгаар угтая. Амар мэндэ! Бидэнэй ехэ буряад хэлээрээ хэлэхэдэ, хөөрэхэдөө бэрхэ хүн би. Буряад хэлэндээ дуратайшьеб. Манай класс соо буряадаар мэдэхэ хүнүүднай хомор даа, хомор. Хоморой хомор. Бултадаа гоё-гоё буряад нэрэтэйнүүд байгаад, түрэл хэлые огто мэдэдэггүй даа, мэдэдэггүй. Ямар гоё нэрэтэйнүүд гэжэ һанаабта? Наран Саран, Арюна Сарюна, Эдэр Медэр, Аламжа. Вот! Аламжа Ринчино. Би тэрэ хүбүүе Аламжа Тэс Мэргэн гэдэгби. А би өөрөө Янданов гэжэ фамилитайб. Класс соомнай 30 һурагшад һурадаг. 30 үхибүүд соо Туяа Үзэгтэ, Шэн Хүрхэ, просто легко и не скоро. Нэгэтэ ород литературын хэшээлдэ багшамнай шүлэг сээжэлдэхэ даабари шалгажа эхилбэ. Би һүүлшын партада һуудагби. Яа, Үзэгтэ, юун хөөрэхэ юм даа гэжэ һанаатай, һанаа амар һуунаб. «Янданов!» гэжэ багшын дуудаһандань гайхахын ехээр гайхаад, дуратай дурагүй урда гараб. Николай Некрасов «Однажды в студёную зимнюю пору». Тиигээд эхилбэб. Однажды в студёную зимнюю пору я из лесу вышел гээд байшаб. Хэлэхэ юумэн үгы. Ядаад дахин эхилхэеэ байтараа, Семёной гарта саарһа хараад, таһа барилан уншабаб. Однажды в студёную зимнюю пору я из лесу вышел, обратно зашёл. Бэшэл даа, бэшэ. Иимэ байха ябагүйл даа гэжэ һанаад байтарни: «Хуу даа, Янданов хоёр», гэбэ багшамни. Яатарааш, яа, Үзэгтэ, найдаһан хүн биб даа. Шал тэнэг шамар тархи. Турбуев Энхэ, Ивалгын аймаг.